יעצט האלט מען דף פ' עמוד א', אמר מר, בערך זיבן שורות פון די bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, שמאן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף ברב דוד עליו השלום. אמר מר, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, א קו וואס האט געהארגעט און נאכדעם האט זי געבוירן א baby, איז אם עד שלא נגמר דינה ילדה, טאמער פאר מ'האט גומר דין געווען האט זי געבוירן דאס קינד, איז ולדה מותרת איז די קינד מותר בהנאה. און די ברייתא זאגט אף עס איז משמע פון די ברייתא אז אף על גב דכי נכרי הוות מעברא אז אפילו בשעת'ן שטויסן איז זי געווען טראגעדיג, מיט דעם אלעם איז די קינד נאך אלץ מותר. פרעגט די גמרא אבער לכאורה והאמר רבא, רבא האט אבער געזאגט אויף דעם אז ולד הנגחת, א קינד וואס האט געשטויסן, וואס הייסט אין די מאמע'ס בויך, אסור טאר מען נישט מקריב זיין. היא וולדה נכרי די מאמע מיטן קינד האבן געשטויסן ווייל די קינד איז נאך געווען אינעווייניג ממילא קען מען עס נישט מקריב זיין. אזוי אויך א אנדערע עבירה, ולד הנרבעת אסור, א בהמה וואס מען האט וואס מען האט געוואוינט מיט איר און נאכדעם האט זי געבוירן א בהמה, איז היא וולדה נרבעו ביידע האט מען געטון א עבירה מיט אפילו די baby האט נאכנישט געלעבט, איז עס נאך אלץ אסור פאר א קרבן. וואס זעהן מיר פון רבא'ס ווערטער? די נגיחה אדער די רביעה איז applied אויכעט פארן קינד. ס'הייסט כאילו ער אליינס האט געשטויסן אזוי ווי ער אליינס האט געוואוינט מיט די מענטשן ממילא טאר מען עס נישט מקריב זיין. אויב אזוי ווען די פאל ווען די בהמה האט ווען די קו האט געשטויסן ווען זי איז מעוברת און ס'דא צוויי עדים אז ס'האט געשטויסן וואלט מען געדארפט הרג'נען די קינד למיתה אויכעט און אסר'ן בהנאה. פארוואס איז די קינד suddenly מותר? זאגט די גמרא ביסט גערעכט אימא זאג אם עד שלא נגמר דינה עיברה וילדה אויב פאר די גמר הדין איז זי געווארן טראגעדיג און אויך געבוירן so סיי די עיבור און סיי די לידה איז געווען צווישן די נגיחה און די גמר הדין נישט בשעת'ן שטויסן דעמאלסט ולדה מותר גייט די קינד זיין מותר ווייל אויף אזא אופן דער קינד איז בכלל נישט געווען developed at all נישט בשעת'ן שטויסן נישט בשעת די גמר הדין. נאר ואם משנגמר דינה עיברה וילדה, אויב זי איז געווארן טראגעדיג נאך די גמר הדין און געבוירן נאך די גמר הדין, איז אסור גייט עס זיין אסור, ווייל די גאנצע בהמה איז געווארן אסור בהנאה, דער קינד וואס איז געווארן מעוברת מיט איז געבוירן געווארן פון איסור און ממילא איז די קינד אויך אסור בהנאה. די הלכה איז אז יעדע זאך וואס קומט ארויס פון א דבר אסור איז אויך אסור, פארדעם טאר מען נישט טרינקן קיין מילך פון א בהמה טמאה, ווייל ס'איז מילך וואס קומט פון א דבר האסור איז עס איז יוצא מן הטמא איז עס אסור. דער קינד, even though ס'איז נישט געווען בשעת'ן שטויסן און בשעת גמר הדין, אבער היות ס'איז געבוירן געווארן פון א בהמה וואס איז אסור בהנאה, איז דער קינד אויכעט אסור בהנאה. די גמרא זאגט אין בכורות דף ו' עמוד ב', ס'איז דא איין יוצא מן הכלל צו דער דין פון כל הבא מן הטמא איז טמא. די איינציגסטע זאך איז די דבש, האניג, פון א bee, even though די bee אליינס איז אסור באכילה, אבער די דבש איז מותר. ווייל ס'דא פסוקים ווי מ'זעט בפירוש אז דבש איז מותר ממילא it's not a problem. נאך זאגט די גמרא, ס'הייסט נישט אזוי ווי יוצא מגופו פון די bee, ווייל וויאזוי ווערט גע developed האניג, די bee collect pollen, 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 פון אסאך flowers, פון אסאך געוויקסן, און אין די body ווערט עס processed אריין אין האניג, און ממילא די עיקר קומט פון אינדרויסן ממילא איז עס מותר. נאר אין די פוסקים איז דא א שאלה, איז א נר שעוה א beeswax לעכט אסור אדער נישט? היות ס'קומט פון די body פון א bee איז עס אסור אדער נישט? די bee איז דאך אסור, אונז האבן געשמועסט דווקא האניג, אבער וואס וועט זיין מיט די wax? so ס'איז א מחלוקת און מ'ברענגט א ראיה אז ס'מותר ווייל ס'דא א דין לגבי בדיקת חמץ מ'זאל נישט נוצן קיין לעכט פון חלב, פון פעטס, פון נישט כשר'ע פעטס. פארוואס? מ'האט מורא אז די בעל הבית גייט זיין באזארגט אז ס'זאל נישט אראפטראפן אויף די טעפ אויף די עסן, און ס'גייט ווערן אסור אלץ די חלב. וואס דען זאל מען טון? און וואס איז די חשש? און טאמער מען וועט נישט ער וועט מורא האבן וועט ער נישט מאכן קיין בדיקה וועגן די חמץ אזוי ווי ס'דארף צו זיין ממילא זאל ער נישט נוצן קיין לעכט פון חלב. וואס זאל ער יא נוצן? א נר של שעוה, א נר פון beeswax. אויב אזוי זעהן מיר אז די חשש אז ס'וועט טראפן איז נישט נוגע לגבי די לעכט פון beeswax, זעהן מיר אז ס'איז מותר בהנאה. נאר ווען די קי האט איז טראגעדיג געווארן נאכדעם וואס ס'איז געווען נגמר דינה, איז די קינד געבוירן געווארן אויך פון די זכר. right? ס'איז דא א צווייטע שיתוף, די זכר איז נישט אסור. אויב אזוי, לויט די ברייתא, אז אפילו די קינד איז געבוירן געווארן בשיתוף פון איסור והיתר, ווייל די מאמע איז טאקע אסור בהנאה, די טאטע איז נישט אסור בהנאה, איז די קינד שטייט דא אז די קינד איז אסור, איז הניחא למאן דאמר זה וזה גורם ווען ס'דא צוויי זאכן א זאך וואס איז אסור און א זאך וואס איז מותר וואס ברענגט צו א זאך אז ס'איז אסור שטימט זייער גוט, אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט זה וזה גורם איז מותר מאי איכא למימר פארוואס האט די ברייתא געזאגט אז די קינד איז אסור די זכר איז דאך א שיטה פון די development פון די קינד אויב אזוי איז איסור והיתר וואס האבן זיך מצטרף געווען און ארויסגעגעבן די קינד וואלט עס געדארפט זיין מותר. אלא אמר רבינא, האט רבינא געזאגט, אימא אם עד שלא נגמר דינא עיברה, אויב פאר מ'האט נגמר דין געווען איז זי טראגעדיג געווארן וילדה זי האט געבוירן, אין other words די קינד די עיבור און די לידה איז געווען פון נאכדעם וואס מ'האט געשטויסן פאר די גמר הדין, ולדה מותר גייט די קינד זיין מותר. ואם עד שלא נגמר דינא עיברה, אויב פאר מ'האט גומר דין געווען האט זי געבוירן, איז זי טראגעדיג געווארן, און משנגמר דינא ילדה זי האט געבוירן נאך די גמר הדין, ולדה אסור גייט עס זיין אסור. נאר even though דער עיבור איז נישט דארט געווען בשעת'ן שטויסן, אבער היות ס'איז געווען במעי אמו בשעת גמר הדין, ווערט די גמר הדין כאילו אז מ'האט ארויפגעלייגט די גמר הדין אויפן קינד as well, עיבור ירך אמו היא און ממילא גייט עס זיין אסור. so לאמיר מאכן א שנעלע סיכום, לאמיר צוזאמנעמען, א קו וואס האט געשטויסן ווען זי איז מעוברת, סיי די מאמע סיי די קינד גייט מען פארשטיינערן. א קינד א קו וואס האט געשטויסן און נאכדעם געווארן טראגעדיג, זי האט געבוירן פאר די גמר הדין, איז די קינד מותר. טאמער זי איז געשטויסן און נאכדעם טראגעדיג געווארן, און זי האט געבוירן נאך די גמר הדין איז די קינד אסור. טאמער ס'איז נגמר דינו און נאכדעם איז זי געווארן טראגעדיג, איז די ווענדט זיך טאמער מחלוקת פון זה וזה גורם. טאמער מ'האלט זה וזה גורם איז מותר עט עס זיין מותר, זה וזה גורם אסור עט עס זיין אסור. להלכה נעמט מען אן זה וזה גורם איז מותר, אויב אזוי גייט די קינד זיין מותר. On that note have a wonderful evening, thank you for listening און א גוט שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף פ' עמוד ב', כל חייבי מיתות לעילוי נשמת, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום, so אינמיטן די עמוד הנסקלים ונשרפין. געשטאנען אין די משנה, כל חייבי מיתות, א bunch פון חייבי מיתות וואס האבן זיך אויסגעמישט איינער מיטן צווייטן, גייט מען זיי געבן די עונש די lightest ones פון צווישן אלע. זאגט די גמרא שמע מינה, איך זע פון דעם אז מוסרה לדבר חמור, אויב איינער וואס איז געווארנט געווארן פאר עפעס א הארבע זאך, הוי מוסרה לדבר קל, it's considered אז ער איז געווארן געווארנט אפילו פאר די הארבע זאך. so א מענטש גייט נישט ווערן געשטראפט אין בית דין נאר טאמער מ'האט אים געווארנט פאר די עבירה פאר ער האט עס געטון. מ'האט אים געווארנט זאלסט וויסן ס'איז אסור, זאלסט וויסן מ'איז חייב מיתה אויף דעם, און ער זאגט איך ווייס, און מיט דעם אלעם I'm ready to do it. so די גמרא גייט וועלן ברענגען proof פון די משנה אז אויב מ'האט אים געווארנט וועגן א certain עונש אויף א certain מעשה, קען מען אים געבן, it's included אין דעם אויכעט, א lighter מיתה פון וואס מ'האט אים געווארנט אפיציעל. so די גמרא שמע מינה, איך זעה פון דעם אז מוסרה לדבר חמור, מ'האט אים געווארנט פאר א הארבערע זאך, הוי מוסרה לדבר קל, איז כאילו מ'האט אים געווארנט פאר די lighter זאך. ווייל די משנה לערנט אונז מ'הרג'עט אלע וואס האבן זיך אויסגעמישט מיט די lighter מיתה פון צווישן זיי אלע. even though די וואס זענען נידון געווארן פאר די הארבערע מיתה האט מען נישט געווארנט בפירוש פאר די lighter מיתה, that's not a problem. ווייל מ'זאגט obviously ווייל די lighter מיתה איז included אין די הארבערע מיתה, די warning פאר די הארבע מיתה איז כאילו מ'האט געווארנט פאר די lighter one as well. ווייל טאמער נישט, וויאזוי קען מען אים הרג'נען מיט די lighter מיתה? דער וואס איז נתחייב געווארן מיט די הארבע מיתה, האט מען נישט געווארנט פאר די lighter one, וואלט מען זיי אלע געדארפט פטר'ן, אלא מאי, it's included צווישן זיי. אמר רבי ירמי', האט רבי ירמי' געזאגט, מען קען נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי די משנה רעדט זיך? כגון שהתרו בו סתם, זיי געבן א blanket warning אן זאגן וועלכע מיתה, מען גייט געבן מיתה, אבער ער האט נישט געזאגט וועלכע פון זיי ער האט געבן. והאי תנא, והאי תנא, ס'גייט אזוי ווי דער תנא, די משנה גייט אזוי ווי דער תנא קמא אין א ברייתא וואס אונז האמיר וואס האלט מען דארף נישט זאגן exactly וועלכע מיתה ס'גייט זיין. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט דארט וועגן די חיוב מיתה פאר דער וואס האט מסית געווען א צווייטע פאר עבודה זרה, אז מ'גייט אים הרג'נען אפילו אן קיין התראה. איז שאר חייבי מיתות, אלע אנדערע חוץ פון די מסית, שבתורה אין ממיתין אותן, גייט מען זיי נישט הרג'נען אלא בעדים נאר דורך א בית דין פון 23, ועדים, והתראה, ועד שיודיעוהו, ביז די וואס ווארענען אים גייען אים ווארענען שהוא חייב מיתת בית דין, אז ער איז חייב מיתת בית דין אבער ער גייט גיין ווייטער טון די עבירה. אבער מען דארף נישט זאגן exactly וועלכע מיתות ס'גייט זיין. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, ער איז נישט חייב מיתה עד שיודיעוהו באיזה מיתה נהרג, מען מוז אים קלאר ארויסזאגן exactly וועלכע מיתה ס'גייט זיין. so אויב אזוי אונזער משנה גייט אזוי ווי די תנא קמא, ער האלט, ס'איז okay דו זאגסט אים, ס'איז גוט גענוג אז דו זאגסט אים מ'גייט הרג'נען, אן זאגן וועלכע מיתה ס'גייט זיין, אויב אזוי גייט מען אים געבן די lighter one פון צווישן זיי אלע, ווייל די lighter מיתה איז included אין די הארבע מיתה אדער אין די סתמ'דיגע מיתה וואס מ'האט נישט געזאגט וועלכע ס'איז. וואס איז די סברת המחלוקת? תנא קמא יליף ממקושש, די תנא קמא וואס האלט אז מ'קען געבן א blanket warning לערנט ארויס פון די מקושש וואס דארט האט מען נישט געזאגט וועלכע מיתה ס'גייט זיין, ווייל מ'האט באמת נישט געוואוסט וועלכע מיתה ס'גייט זיין ווייל די פסוק זאגט ויניחו אותו במשמר פארוואס האט מען אים אריינגעלייגט אין תפיסה? כי לא פירש מה יעשה לו ווייל מ'האט נישט געוואוסט וועלכע מיתה מ'גייט אים געבן, מ'האט געוואוסט אז חייב מיתה. שפעטער איז משה רבינו געקומען און געזאגט יא דער באשעפער האט געזאגט מ'זאל אים געבן סקילה. אבער מ'האט אים געגעבן, מ'האט געגעבן א סתם warning פון מיתה אן זאגן וועלכע ס'איז. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, די reason איז ווייל מקושש הוראת שעה היתה, דער מקושש איז הוראת שעה מיט א special warning פון די אייבערשטער, א special באפעל דעמאלס פון די אייבערשטער, מ'קען נישט ארויסלערנען גארנישט לדורות. געשטאנען אין די משנה, הנסקלים בנשרפין, די וואס האבן זיך אויסגעמישט צווישן די וואס די פארשטיי די וואס מען פארשטיי ניט וואס מען זענען געווארן אויסגעמישט צווישן די וואס מען פארברענט, זאגט רבי שמעון מען גייט אים געבן סקילה, פארוואס סקילה? ווייל שריפה איז הארבער, so מען גייט אים געבן די lighter one of the two. וחכמים אומרים נידון נידונים בשריפה, ווייל שריפה איז lighter, סקילה איז הארבער, so גייט מען געבן די lighter one צווישן די צוויי. מתני ליה רב יחזקאל לרמי בריה, האט רב יחזקאל געלערנט מיט זיין זון רמי, הנשרפין בהנסקלין, די וואס ווערן פארברענט וואס האבן זיך אויסגעמישט און די וואס ווערן פארשטיינערט, ר' שמעון אומר ידונו בסקילה, שהשריפה חמורה. האלט ר' שמעון אז מען גייט געבן סקילה ווייל שריפה איז הארבער. now לאמיר stop ן פאר א second, ווען מען זאגט די לשון א זאך וואס האט זיך אויסגעמישט בחבירו, דאס מיינט דער וואס האט די בא, די בית, ער איז די רוב. למשל, בשר בחלב, א שטיקעלע פלייש האט זיך אויסגעמישט אין א טאפ פון מילך, so די מילך איז די מער. אויב מ'זאגט חלב בבשר מיינט אז די אביסל מילך איז אריינגעפאלן אין א גרויסע טאפ פון פלייש. אויב אזוי דארף מען פארשטיין, ווען מ'רעדט וועגן א זאך וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א משהו פון א מיט something else, whatever it should be, בדרך כלל וואלט מען געגאנגען נאך די רוב. נאר אפאר מאל משום איזה סיבה קען איך נישט גיין נאך די רוב. היות רבי יחזקאל האט געלערנט נשרפין בנסקלין, דאס מיינט א פאר אדער איינע וואס דארף פארברענט ווערן איז געווארן אויסגעמישט אין א רוב וואס ווערן פארשטיינערט, so די reason פארוואס ער באקומט סקילה איז, פארגעס from everything else, פשוט ער איז א רוב, פארגעס וועלכע איז לייכטער, פשוט ווייל די רוב זענען נסקלין פארדעם גייט ער באקומען סקילה, פארוואס זאגט ער די סברה ווייל שריפה איז הארבער? אמר ליה רב יהודה, האט דער זון געזאגט צו דער טאטע, א אנדערער זון פון רב יחזקאל געזאגט צו דער טאטע, אבא, לא תיתני הכי, טאטע, לערן נישט אזוי, דאס איז נישט ריכטיג. דארפסט לערנען אביסל אנדערש, ווייל משמעות הלשון איז, די נשרפים מיעוטים, א פאר נשרפים האבן זיך אויסגעמישט אין א סך וואס ווערן פארשטיינערט. אויב אזוי, מאי איריא, פארוואס האט רבי שמעון אנגעכאפט די reason פארוואס מען ווערט פארשטיינערט איז די שריפה חמורה ווייל שריפה איז הארבער, תיפוק ליה, די reason פארוואס מען גייט פארשטיינערן איז simple, דרובא נסקלין נינהו ווייל רוב זענען פון סקילה און ממילא קען איך מוז איך גיין נאך די רוב, פארגעס וועגן די חומרא, איך קען נישט גיין נאך א מיעוט, if I have a choice צו גיין נאך א רוב אדער א מיעוט מוז איך גיין נאך די רוב. האט רבי יחזקאל געזאגט צו די זון אלא היכי איתנייה וויאזוי דען זאל איך לערנען? האט ער געזאגט אז זאלסט לערנען אזוי, הנסקלין בהנשרפין, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט די וואס ווערן פארשטיינערט אין א רוב וואס דארפן ווערן פארברענט, רבי שמעון אומר, זאגט רבי שמעון ידונו בסקילה, מ'גייט אים דן זיין בסקילה, פארוואס שהשריפה חמורה, די שריפה איז הארבער, אויב אזוי מוז איך אים געבן די lighter even though ס'איז דא א רוב, so לויט דער גירסא רעדט מען די נסקלים זענען געווען ווייניגער, זיי האבן זיך אויסגעמישט אין אסאך וואס דארפן ווערן פארברענט. דא דארפסטו צוקומען צו די סברה פון ר' שמעון, even though די נשרפים זענען רוב, גיי איך נישט נאכגיין די רוב, נאר וואס דען כ'גיי זיי געבן סקילה ווייל שריפה איז הארב און קען זיין איך טאר אים נישט געבן די הארבערע עונש, דארף איך אים געבן די lighter one even though it's against די רוב. פרעגט די גמרא אי הכי אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די סיפא פון די משנה, די חכמים דינגן זיך אויף ר' שמעון, והחכמים אומרים ידונו בשריפה, מ'זאל געבן שריפה שהסקילה חמורה. נאר לויט דיין גירסא איז יעצט שווער אויף די חכמים just like ס'איז דיר שווער געווען אויף ר' שמעון ביי זיין גירסא. פארוואס האבן די חכמים געדארפט זאגן די reason איז ווייל סקילה איז הארבער? תיפוק ליה זאלסטו זאגן די reason איז דרובא נשרפין נינהו ווייל רוב גייען ווייל רוב ווערן פארברענט און איך דארף גיין נאך די רוב איך קען נישט גיין נאך א מיעוט. זאגט די גמרא התם דארטן ווען די חכמים זאגן אז הסקילה חמורה מיינט נישט צו געבן א reason פארוואס איך גיי אויף דעם מהלך, ווייל דאס, איך דארף נישט קיין reason, די reason איז ווייל איך גיי נאך רוב. אבער רבנן הוא דקאמרי ליה לר' שמעון, די חכמים רעדן דא צו ר' שמעון און זיי זאגן אזוי, מען דארף זיי אלע געבן שריפה, פארוואס? ווייל די נשרפים זענען רוב. אבער לדידך דאמרת ווען דו זאגסט אז שריפה איז חמורה, איי קענט העלפ יו, לא, סקילה חמורה, סקילה איז actually הארבער, קומט אויס איך בין נישט מיקל, ביסט מחמיר. און היות די חכמים האבן שוין געזאגט זייער שיטה אז סקילה איז הארבער, אויב אזוי אפילו אויב עס גייט זיך אויסמישן אביסל נשרפין און אסאך נסקלין, גיי איך נישט גיין נאך די רוב נאך אז זיי אלע געבן סקילה ווייל ס'איז לייכטער. אמר ליה שמואל לרב יהודה, האט שמואל געזאגט צו רב יהודה, שננה, שארפער, מ'זעט אסאך מאל שמואל רופט אן זיין תלמיד רב יהודה דער שארפער, ער איז געווען זייער א שארפער, פ"א עמוד ב', פ"א עמוד א', לא תימא ליה לאבוך הכי, מ'קען נישט אזוי רעדן צו א טאטע, אפילו האסט געמאכט א mistake, זאגט מען נישט טאטי מ'לערנט נישט אזוי, פארשעמסט אים, ער וועט האבן צער פון דעם. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי שהיה אביו עובר על דברי תורה טאמער דער טאטע האט עובר געווען עפעס א איסור, לא יאמר לו זאל ער נישט זאגן, אבא עברת על דברי תורה טאטע האסט עובר געווען א איסור, אלא אומר לו זאגט אים, אבא כך כתוב בתורה אזוי שטייט אין די תורה, אויב אזוי האסט נישט געדארפט זאגן לערן נישט אזוי, האסט געדארפט סתם פרעגן טאטע שטייט דען אזוי אין די תורה? so די גמרא האט פארשטאנען די statement אזוי שטייט אין די תורה איז געלערנט געווארן ביי א לשון תמיהה און א question. האסטו דען געטון אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה? פרעגט די גמרא bottom line, דו פארשעמסט דיין טאטע, דו זאגסט דיין טאטע אז ער קען נישט לערנען, סוף סוף היינו הך, דו זאגסט אים אז האסט נישט געטון ריכטיג, אויב אזוי פארשעמסטו אים. אלא נאר וואס דען, אומר לו ער זאגט אים, אבא, טאטע, מקרא כתוב בתורה כך, אזוי שטייט אין די תורה. In other words, ער זאגט עס נישט אין א question, ער זאגט עס בניחותא, די תורה שטייט אין אזוי אזוי. ער זאגט גארנישט וועגן די טאטע האט געמאכט א mistake. די טאטע גייט אליינס פארשטיין וואס עפעס זאגט מיך יעצט די זון די פסוק. אויב אזוי גייט ער פארשטיין ער האט געמאכט א mistake, און אזוי גייט אים נישט פארשעמען. ס'האט אים געלערנט א מהלך אין לעבן, מען זאגט נישט די טאטע האסט געמאכט א mistake. די גמרא קידושין דף לג עמוד ב' איז דא א שאלה, וואס איז די הלכה ביי א זון וואס איז גרעסער ווי די טאטע? דארף די טאטע אויפשטיין לכבודו אדער נישט? so די גמרא פרעגט לגבי וועם איז דאס נוגע, און די גמרא ענטפערט ביי רבי יהודה די זון פון רבי יחזקאל, שטייט דארטן אז שמואל האט געזאגט צו די תלמיד רבי יהודה שיננא, מיט דעם אלעם זאלסטו אויפשטיין פאר דיין טאטע. so די גמרא זאגט אז באמת קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון די מעשה, ווייל רבי יחזקאל, חוץ פון זיין גדלות בתורה, איז טאקע געווען קלענער פון זיין זון אין תורה, אבער איז געווען א טוב עין בצדקה ובצרכי ציבור ובמידות טובות. so אפילו שמואל וואס איז זיכער געווען גרעסער פון רבי יחזקאל, איז אויך אויפגעשטאנען פאר די טאטע, איז זיכער דער זון רבי יהודה דארף זיכער אויפשטיין פארן טאטע. דער ר"ן איז מבאר וואס איז די סברה פארוואס מען דארף אויפשטיין פאר א בעל מעשים אזוי שטארק, זאגט ער די גאנצע תכלית התורה, די גאנצע לערנען איז נאר אנצוקומען לידי מעשה צו טון די ריכטיגע זאך, אויב אזוי איז זיכער איינער וואס איז שוין אנגעקומען לידי מעשה טוט אזויפיל מצוות און מעשים טובים, דארף מען זיכער אויפשטיין פאר דעם. די רמ"א אין יורה דעה אין הלכות כיבוד אב אין סימן ר"מ ברענגט אז אויב די זון איז געווען גרויס אין תורה און די בני העיר קענען נישט אזוי שטארק די טאטע, דארף מען מורא האבן פאר די בזיון התורה אויב די זון גייט מכבד זיין די טאטע דורך דעם וואס ער גייט זיך מכניע זיין פארן טאטן, so היות מען וויל נישט מאכן א בזיון התורה זאל מען separate ן די טאטע פון די זון אז קיינער זאל נישט מיקל זיין פארן כבוד פונעם טאטן. שרייבט די רמ"א וכן עשו מהר"ם עם אביו, דער מהר"ם ראטענבערג האט זיך אזוי געפירט מיט זיין טאטע פון דער טאג וואס ער איז עלה לגדולה, ער איז געווארן א גרויסער רב, האט ער אויפגעהערט צו אויפנעמען זיין טאטע, און האט נישט געוואלט זיין טאטע זאל קומען צו אים, ער האט נישט געוואלט מכשיל זיין די פראבלעם אז ער גייט מכבד זיין זיין טאטע, קען זיין he's not doing the right thing. ווייל ס'דא וואס זאגן אז פארדעם האט יעקב געשיקט זאגן צו יוסף פאר ער איז נפטר געווארן אין פרשת ויחי, הנה אביך חולה. but לכאורה איז זייער שווער צו פארשטיין, ס'איז אדורך 22 יאר out of separation, א שווערע separation, יוסף האט זיך אזוי געבענקט, יעקב האט זיך אזוי געבענקט, וואלט נישט געפאסט basically they should live like in a mother and daughter apartment, איינע העכער די צווייטע, פארוואס האט מען געדארפט שיקן א שליח ער וואוינט אזוי ווייט? נאר וואס דען, based אויף די שמועס, היות יוסף איז עולה לגדולה, האט יעקב געהאט א פראבלעם, טאמער מכבד זיין די זון אדער נישט, יוסף האט געהאט א פראבלעם, מעג ער מכבד זיין די טאטע? ממילא בלית ברירה האבן זיי זיך separated, האט ער געדארפט שיקן א שליח, on that note לאמיר אפשטעלן די recording און שוין גיין ווייטער.